Eka nsubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwese mviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari najyanyu ya Burundi News TV. Ndabwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane yeje kudushikira n'amakuru avugwa nga mu gihugu cacu Burundi, mu gihugu kibanye c'u Rwanda, muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo n'ayandi makuru akomeye cyane abayejeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu Burundi. Ibi vyose bibaye mu nyuma z'ubusotoranyi bejeje iminsi itari mikeyi bushingiye kandi bushimikiye ku majambo akomeye cyane ariko aravugwa n'abaperezida batari bakeyi muri Afrika y'ubuseruko. Bibaye mu nyuma z'uko rero nyene cubare General Major Evariste Ndayishimiye wewe yemeza yuko umwasi umwe rudende afise ari igihugu kibanye c'u Rwanda. Reka rero tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye kansubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu ko rumviriza amakuru yacu herereye irya nino kubigane amakungu ya kure abatwumviriza merereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Eka ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu kure rumviriza amakuru yacu uhererenga mu gihugu cacu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye busata bitandukanye vy'igihugu. Mwese muhaye kaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye. Nizere ko umerewe neza aho uherereye hose umviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Abatwumviriza muri ngaha ku mugwa mukuru wa politiki Gitega, abatwumviriza muherereye irya nino mu gisagara c'ubudandaje Bujumbura, mwese muhawe kaze muri aya makuru akomeye cyane n'ibiganiro twabateguriye. Dufatiye ku makuru akomeye cyane ahejeje imisi itari mikeyi akurikirwa ngaha nanone kumbonesha kure zitandukanye zoba izo ngaha mu gihugu cacu Burundi, mu gihugu kibanye c'u Rwanda no muri Republika Intwaro Rusange ya Kongo. Biraboneka yuko ata mwanya usigaye kugira ngo rero indyane n'intambara zice zitangura mu nyuma z'uko rero Perezida Evariste Ndayishimiye afashe ingingo ikomeye cyane yo kugara imbibe hagati yewe n'igihugu kibanye c'u Rwanda. Amakuru rero akomeye cyane yeje kudushikirana mu buryo bw'idonido kansubire ndagukengurukiye cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora kaniko karyo ndagusaba muri ko musi video rabanditse ijambo sabone pyonde ko uracona akazijyana nyine pyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko rero aya amakuru avugwa mu bisata bitandukanye gisata ca politique, umutekano n'agatakazi na muntu mukatorozwa n'umugwa amenyesha amakuru muhinga akorera nga mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira kuri aya makuru akomeye cyane yeje kudushikira mu nyuma z'uko Perezida Evariste Ndayishimiye yibonekeje mu majambo akomeye cyane. Ibi rero bikaba rero bitaranezereje abanyagihugu nga mu gihugu cacu Burundi, aho nyene tubona yuko rero iyi ngendo yari kwiye guhinduka kandi itegerezwa guhinduka gihutihuti. Kandi Perezida Evariste Ndayishimiye rero agatanguza umugambi ukomeye cyane wo guteza imbere igihugu cacu, aho nyene kwibonekeza mu bikorwa bitandukanye mu nyuma z'uko rero dufise ubukene butagira izina. Mbibutse yuko nubwo biruko abanyagihugu rero bamwe ntibanezerejwe n'izi ngendo zikomakomeye za Perezida Evariste Ndayishimiye zo kugira ngo yugarire imbibe mu nyuma y'amajambo akomeye cyane yaheruka gushikiriza yagereza igihugu kibanye c'u Rwanda kuba nyene ngo co bagiterera umuhari w'inyeshambo wa RDF. Nubwo biruko rero igihugu c'u Rwanda kikaba rero cyarihakaniye kandi cikava inyuma kivuga yuko rero ivyo byose atantirirano nimwe coba gitanga ku muhari w'inyeshamba RDF. Ese ukuri no kuhe? Ibi byose rero vyabaye mu nyuma z'uko rero abakuru b'ibihugu vyompi bari bategerezwa kuja agaragara kugira ngo bashire imbere ibiganiro hagati aha. Ariko Evariste Ndayishimiye wewe yashize imbere rero gutanguza ibijanye nuko nanone nk'iterabwoba n'ibindi bitandukanye, kandi rero aboneka avuga yuko rero ibiganiro hagati y'abo bakuru n'abategetsi bo mu Rwanda bananiwe kugirana ibiganiro. Niko Perezida Evariste Ndayishimiye we ubwiwe yashikirije. Dufatiye kuri ayo makuru biraboneka yuko rero Perezida Evariste Ndayishimiye ko yabimenyesheje afise umwasi umwe rudende w'igihugu c'u Rwanda. Ivyo rero akaba bisangiye no mugenzi w'igihugu ca Kongo Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Nubwo biruko abatari bakeyire babandanya basaba Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ico yokora kubijanye no gushira imbere ibiganiro. Mu nyuma y'amajambo akomeye cyane umunyamabanga mukuru umugambwe uri kutegetsi wa CNDD-FDD
Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo n'abandi bategetsi bakomakomeye nk'abambasaderi baheruka gushikiriza basaba rero Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ico akoze kuri izi ngingo izikomeye cyane ariko arafata. Mugabo ndakubwire rero ibi byose rero vyaciye bizana uruhagarara rukomeye cyane hagati nanone yo kugira ngo abanyagihugu babandanye ubuzi bwabo bakoreraga mu gihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda rero babandanye ubuzi bwabo bakoreraga mu gihugu cacu Burundi bivanye n'uruja rw'abantu nk'uko amasoko yacu avyemeza. Muze kunyemera rero tuze kubigaruka kuko muri amakuru akomeye cyane twabateguriye kandi tuze gutanga umuco kuri ibi n'ibindi biriko birakwiragizwa mu gihugu cacu Burundi bikamunyuma z'uko rero abategetsi bakuru bo rero ataco bariko barinona bivanye no kubo bafise ivyo bakeneye. Mbibutse yuko rero abasirikari bacu twarungitse kugwanya umuhari wa M23 muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo bo bagaragaza yuko rero ivyo bariko baragwanira atavyo babona na cane ko abanyekongo rero babagireze yuko bariko baragwanira amahera anavyo nyene bica bibata intege bikaboneka yuko rero abo basirikare ayo mahera atayo babona none bakabaza ubutegetsi nehe rero ayo mahera yoba aherereye ariko ivyo vyose muze kunyemera tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye nimuje kure rero nizere ko umerewe neza nizere ko aje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora kaniko karyo nagusaba muri musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracondra akazijyana nawe nyine pyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Nizere ko rero ugiye kumviriza amakuru akomeye cyane ijambo rikomeye cyane ry'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame. Mu nyuma turaza kugaruka tubashitsa ko ijambo rikomeye cyane nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye mu nyuma z'uko agabisha abanyagihugu kandi agasaba buri wese gushira imbere ibikorwa vyo gucungera umutekano w'igihugu ciwe bivanye nuko rero umwanya ku mwanya rero umwasi yoca yinjira. Mbibutse yuko nubwo biruko imbonera kure rero ziri mu myimenyerezo itari mikena cyane aho nyene kuri ubu ngubu yakajijwe aho umwanya ku mwanya rero buri mbonera kure yose itegerezwa rero guhabwa ibigwanisho kugira ngo ije kwivuna umwasi. Ariko haribazwa ibintu bitandukanye kandi bishobora gutera uruhagarara mu gihugu cacu Burundi no mu bindi bice bitandukanye tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira. Mbibutse yuko rero ataje kozwe igihugu cacu kirashobora gusambuka niko rero abihweza ivya politiki yo mu gihugu cacu Burundi no mu karere k'ibiyaga binini babibona. Ntimuje kure nizere kumerewe neza reka tubanze twumvirize aya majambo akomeye cyane ijambo rya Perezida nyene cubahiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Mu nyuma rero turibuze kugaruka tubabwira ayo makuru nari twabateguriye kuri iyi mboresha kuri yacu ari najyanyo ya Burundi News TV. Nimuvyumvirize mu nyuma tuzogaruka dutanga idonido kandi n'umuco kuri aya makuru nandiriko arakwiragizwa. Ibyo waje kumbwira Imana yagutumye nkasanga ari byo tugerageza gukora. Ubwo ni ukuvuga ko aho turi Imana yahadushyize nyine iradutuma ngo dukore ibyo ngibyo. Ntabwo ari wowe rero waba ufite telefone yo kuvugana n'Imana njye ntayifite. Ntabwo ariko uko bimeze kose nusubirayo uyimbwirire ko nanjye nshaka direct line. Nkajya nivuganira nayo ntinyure mu bandi bangezaho ubutumwa kandi bw'ibyo nyikorera. Kubera ko gukorera igihugu gukorera abuyobora cyangwa gukorana n'abo muyobora hamwe nawo ni umurimo w'Imana. Ibyo rero nabyo bizana ibintu bibiri. Umurimo w'Imana, ijambo ry'Imana, kwemera, amadini, faith institutions izo arizo zose. Bivuze ko zigeraho zihurira n'ubundi buyobozi.
ibindi bikorwa ndetse na politiki. Politics and faith, religion, whatever you may call it, have a point where they converge. Because the whole purpose is to serve people, is to build nations. Ariko ibi byose kugira ngo bigende neza, abantu bagomba kumenya inshingano, responsibility, bigahuzwa. Ndetse nagira ngo mvuge aho u Rwanda rwavuye, byanavuzwe mu mwanya washize. Ibyo byose byari bihari. Hari ubuyobozi bwa politiki, hari ubuyobozi bwa faith institutions n'ibindi. Abantu bashoboraga kuvuga ngo ariko dufite Imana, nimureke twiyicarire tuyisenge, ibibazo by'ingutu bimeze bitya bisa nkaho bidashobora gukemuka, Imana izabidukemurira. Hari ushobora kuvuga atyo. Ariko biriya byose navugaga bishaka no guhitamo, ariko ukagira n'icyo ukora. Hari icyo uhitamo, hari icyo wemera, hari icyo ukora. Byose byajya hamwe, nibyo bivamo ushobora gutera imbere cyangwa kutagera aho ujya, utagera aho ugera. Mu guhitamo rero, ndaza guhera ku gihugu cyacu ndetse ndaza no kuvuga kuri Afurika n'aho duhurira n'ibindi bihugu. Ikintu cya mbere kigomba guherwaho, abantu ni bamwe, barareshya imbere y'Imana, ntabwo basumbana. Kandi ugomba kubyemera ukanabiheraho, bikagutera imbaraga, akaba ari byo bikuyobora mu bikorwa byawe. Kuba rero twarashoboye wenda gutera intambwe, ntabwo turagera aho tugera, ntituragera aho tugera, turacyafite urugendo rurerure. Ariko aho tugeze hose byari uguhitamo, byari ugukora, byari no kwemera. Ntabwo ari kimwe muri ibyo ngibyo gusa cyagira aho kikugeza, ni byose hamwe. Ndagira ngo mvuge, iyo urebye u Rwanda aho ruvuye n'ibyo runyuzemo, n'aho ruri, n'aho rushaka kujya, nta muntu n'umwe w'aho ariho hose ku isi ushobora kuba ari uhitamo ahavana u Rwanda, uko arutwara n'aho arugeza. Nta n'umwe usibye Abanyarwanda ubwabo, na kwa kwemera no gukorana n'abandi, ariko ari twe turi imbere.
muzi muri politiki mpuzamahanga hasigaye hariho ibice bita global north cyangwa global south turimo. Global south ivuze Afurika, harimo n'u Rwanda, harimo n'abandi bafite uko bari. Mwibwira ko cyangwa igisobanuro cyaba ikihe gishobora gusubiza n'ibibazo dufite nk'u Rwanda n'ubwo ari bireba igice cy'isi kinini? Impamvu global south ikize cyane ndetse kurusha the global north, kuki turi abakene kurusha the global north kandi aritwe dufite the world iruta izindi? Why? Mwibwira ko ari ikibazo cy'Imana se yari yagiteye? Ni twebwe. Imana yo yakoze ibyayo, yaraduhaye, turangije ibyaduhaye tubipfusha ubusa. Twanumvise na nabi, kwemera twakumvise nabi, kwemera twumva ko twemera ibyo dutunze bikaba bituri imbere, twarangiza tukiyicarira tukibwira ko ibyo dufite ubwabyo nta n'icyo dukoze bidutunga cyangwa bikaduteza imbere. The global north yaraje itwara n'ibyo global south yari itunze, ndetse n'ibyo dusigiye iraza ibidutegekamo. Abishakiye itwara ibyo itwara, ndetse yarangiza ikadutegeka uko tugomba kubaho tukabyemera. This is the choice I was talking about. You have to make a choice. You want to live like a slave, like somebody worth nothing? Now, but how about the belief that we should have that we are equal anyway, whether you believe or not, but we are very equal. In front of God. Why do you not make the right choice? Ndanga kuvuga ubundi bijyanye n'ubuzima bamwe tumenyereye. You must reject. You must be rebellious in fact. You must refuse it. You must refuse that. Why? Why would you accept it? At a personal level, sometimes I have to behave, I have to. It is some lesson I learned long ago. I rejected this long ago. I have almost by nature become rebellious. I tell anybody, and I mean anybody. I tell anybody who thinks they can tell me what to do, how
this country should be, I'll tell them to go to hell. I'm serious about this. It doesn't matter where you come from. But if you have a good opinion that differs from mine, I listen to you. We can have a conversation. But I will not take anybody's dictate from the basis that they think that they are better than all of us, and I have the right to this dominance. I will not accept it at my level, small level here. I don't accept it, absolutely not. I wish, only wish, you could be with me in this. Or still come up with a different idea and prove me wrong. I will listen. I will follow you. I'll accept what you are suggesting to me, if it is right or better than the idea I had. At the same time, the whole world, even the rich, the powerful, more powerful than all of us, they also claim to believe in God. They claim to have beliefs, actions rooted in faith. But how can you claim that, and at the same time, you are behind all kinds of injustices across the world? How? From here, we have experienced that. The other day, when this nation was on fire, it was left alone to burn to the end. Even later on, it was like they are not sure what happened. Who killed who? Or was it just this savagery of the Africans that was playing out? Anyway, I don't mind that people can decide to not be with us or help out. But if you left me alone on this one, you should leave me alone on my decisions of how to live my life. We can work together. You can give me your opinion. I give you mine. But ultimately, what should take place is what is decided by Rwandans, not dictated from anywhere else outside. But I'm not naive. I completely understand
the global politics or things as they happen. Since many years, centuries ago, there is sort of acceptability in the world that the most powerful will always dictate the course of events. You have to have that understanding. You have to decide, you have to know how to live within that kind of situation as it is. Sometimes there is little you can do about it. But the best way is always to narrow things to your own space. And then be more mindful of what belongs to you within that space. And then see how to relate it to the bigger thing that tends to dictate to everyone as to what they do. So, faith, in my view, beliefs people have of different kinds, should also serve to strengthen ourselves. They should strengthen us in determining, in choosing, in deciding what is best for us. And just refuse that people have the right to come and decide for you and decide even what happens to you. Just refuse. If and when you decide on that and feel strong about it, please be kind enough to give me a call. I'll be with you. So leaders who are here of different categories, we should do our best and remain together. And it is easy, and actually I know you know the right choices for us, for our country, and we should maybe stick to that. Otherwise, we also know that peace is the most important thing. Amahoro ari mu mitima yacu, ari uko tubana hagati yacu nk'igihugu u Rwanda, ndetse uko u Rwanda rubana n'ibindi bihugu. Amahoro ni ngombwa kandi buri wese arayakeneye. Twebwe banza tuyakeneye kurusha abandi kuko twanayabuze, hari igihe twayabuze pe turayabura. Amahoro kutaboneka adutwarira n'abacu batagira uko bangana. Ubwo ni ukuvuga ngo turayakeneye rero cyane, tugomba kuyakorera. Kuyakorera no guhitamo bya bindi navugaga, guhitamo neza.
ni ugukomera, uguteye iwawe ukamenya kwitabara, ni ugukora, tugakoresha ibyo dufite, tugakoresha ibyo dushobora kuvana mu bo dukorana bandi, hanyuma ni no kwanga gukorerwamo cyangwa gukoreshwa, tugahitamo gukorana n'abandi, tugahitamo kubahana, ukanyubaha nkakubaha, ntabwo ari bijya inzira imwe gusa, bijya impande zombi. Ubu ndabivuga rero nzi ko mbwira hari benshi hano ndetse bakiri bato, urubyiruko, abazaba aribo bayobozi, aribo bari imbere muri iki gihugu, kugira ngo mubyumve neza. Igihe muzaba ari mwe muri ku isonga, muzagaragaze ko amateka yacu, amasomo yari ari muri ayo mateka atapfuye ubusa, mufite icyo mwize, bityo n'abandi bazaza nyuma yanyu namwe ari bwo burere muzaba mubahaye. Naho kubaho mu buryo bw'ubugwari butagira inzira, ntabwo ari byo. Mu by'ukuri nzi ko n'Imana atari byo ishaka, ntabwo Imana ishaka kurema abantu ngo bajyeho ndetse baze bagira abandi babasumba, abandi bemere. Imana yo ijya kuturema twese yaturemye kimwe, ntabwo ubu busumbane dukwiye kubwemera hagati yacu no hagati yacu n'abandi. Reka no kuvuga byinshi cyane, musigarane amahoro y'Imana. Murabe ibintu ubutegetsi bw'uyu munsi, ngira mvuge CNDD n'urongoye Burundi uyu munsi neva P.Ndayishimiye, ivyo bavuga n'ivyo bakora nukuri, niba bitaradukwegera akarambaraye bakari mu nyuma karahina. Raba ivyo bakora, bene umuryango igihugu yagishize mu ntoke z'umuryango. Hari ahantu bari bashize ngo ni programa yo kuzora nyene batahukana abateshejwe izabo bose bashire mu ngo zabo. Bona birashoboka? Ntibishoboka. Hari ikintu cabaye ibugendana, amatongo yarahariwe kurima abantu batashijwe izabo bugendana. Ayo matongo uyu munsi arimamwo umuhungu wiwe yarimamwe ibijumba, yakoramwe ibisuguti, nimba ari ibisuguti cinzi nibaza ko ari ibisuguti. Ivyo bisuguti bagaca bidandaza mu bushikira muri leta. No kuvuga iki, leta yanyaza abanyagihugu, aba vulnerable bari mu ngorane